Everyone goes to campus, do the best and get the best. Hamutuk fali ho ha'u Lusitania, ne'ebé sei lori imi hotu nafatin iha UNPAZ. No hanesan imi hatene katak, iha epizódiu dahuluk ita konsege konversa ho magnífiku reitór no mós fundadores iha Fundasaun Nia Metin, kona-ba ezisténsia istória UNPAZ ninian. No iha epizódiu daruak ida-ne'e, ha'u sei lori imi hotu atu bá haree kona-ba sistema kurríkulu iha Universidade da Paz. Hanesan imi hatene katak, kurríkulu ne'e hanesan fuan husi instituisaun akadémiku ida. So, imi hakarak hatene, mai ita bá haree hamutuk. Kurríkulu nu'udar planu, matadalan, matéria no mós mekanizmu ne'ebé uza iha prosesu aprendizajen hodi atinje objetivu ida. Bele mós atinje vizaun husi instituisaun akadémiku ida nian. So guys, imi hatene ka lae, liafuan kurríkulu mai husi lian Latin, currir katak palri no currere, signifika fatin atu liu ka fasilita. Ho nune'e kurríkulu bele dehan hanesan instrumentu ka mekanizmu ne'ebé uza hodi atinje objetivu ida. So guys, objetivu kurríkulu hodi transmite siénsia no koñesimentu liuhusi matéria hodi hahoris estudante ne'ebé bele iha abilidade no mós kapasidade. Kurríkulu mós bele halo estudante sira komprende liután kona-ba sistema edukasaun ne'ebé aplika iha universidade ida. Atu estudante sira bele deside modelu aprendizajen ida oinsá mak sira hakarak, hodi kontinua iha nivel estudu tuirmai. Objetivu husi kurríkulu mós atu halo balansu no uniforme sistema edukasaun iha nasaun ida nia laran. Hodi eduka estudante sira sai privadu ida ne'ebé matenek, iha konsiénsia, kriativu, inovativu, responsavel, no prontu moris iha sosiedade nia leet. Iha Universidade da Paz, iha mós kurríkulu hodi fasilita universitáriu sira iha prosesu aprendizajen tomak, ne'ebé bele realiza sira-nia vizaun no misaun ne'ebé fundasaun no universidade hatuur rasik ona. UNPAZ estabelese iha 2004. Nia mai primeiru ho kurríkulu totál kréditu 165. Maibé depois tempu la'o, i sira adota kurríkulu ne'e husi Indonézia. La'o kuaze tinan hira hanesan ne'e, iha 2006, Ministériu Edukasaun hamosu kurríkulu mínimu ida ne'ebé universidade sira hotu tenke ser la'o tuir. Molok sira hasai despaxu ida-ne'e, ita-nia intelektuais sira iha Timor, sira bolu hotu. Inklui mós profesór, saudozu profesór doutór Lucas. Sira bá i diskute, depois dezenvolve i prepara kurríkulu ne'e. I kurríkulu ne'e ho totál kréditu mínimu 230. Nah, saida mak estrutura foun halo, mak ita halo survey. Survey ba market needs ka demand sira-ne'e. Ita halo ba ita-nia parseiru sira, stakeholder sira, depois ita mós halo survey ba merkadu kona-ba be matérias ka dixiplina sira ne'ebé presiza ita eleva tuir mudansa globál. Entaun, depois de ita halo mós survey interna, kona matéria sira ne'ebé mak hanesan dupla. Tanba nia konteúdu kuaze hanesan. Tanba ne'e mak be sira ne'ebé dupla ita merge sai ida. Depois sira ne'ebé ita hetan feedback husi ita-nia stakeholder sira, hanesan parseiru sira ne'ebé uza ita-nia alumni sira. Sira, oh, matéria sira-ne'e presiza ita troka fali ho ne'ebé iha merkadu. Ida-ne'e mak ita troka, nia konteúdu de'it, dixiplina sira laran, maibé nia totál kréditu la'o nafatin. Ita uza sistema ida dehan ECTS. ECTS ne'e? European Credit Transfer System. Katak ita uza kurikulum sira husi Eropa nian. Adopta mós iha ita-nia Timor, inklui UNPAZ. Atu nune'e bele fasilita estudante sira karik sira transfere ba iha universidade sira seluk iha Ázia ou mós Europa, sira lori sira-nia transisaun valór sira-ne'e ho nia todan kréditu hanesan mós iha rai-li'ur. Entaun fasil ba sira bele kontinua estudu ba fatin seluk. Ita halo mudansa iha kurríkulu ne'e liuhusi workshop. Workshop, hato'o asuntu sira iha workshop. Depois, vise-dekanu sira asuntu akadémiku, ami hamutuk ho xefe departamentu sira hotu, ko'alia kona-ba ida fakuldade neen ne'e tuur hamutuk ho programa estudu 11, atu haree kada programa estudu ida ninia totál kréditu 213. I nia matéria, konteúdu kada programa estudu la hanesan ho sira seluk. Ida-ne'e mak presiza ami haree. Haree hotu, depois be konteúdu sira-ne'e ami relata iha bainhira iha akreditasaun. Akreditasaun nivel programa estudu, ou mós nivel institusionál. Se sira mai, ami halo relatóriu ne'e hato'o ba sira, katak ami mudansa mak hanesan ne'e, revizaun hanesan ne'e. Planu ba futuru ne'e, ami agora hein de'it governu. Sin. Se governu dehan ita presiza uza sistema bináriu kurríkulu foun, totál kréditu 240, ami prontu atu hala'o, implementa. Agora hein de'it governu. Maibé ami mós, UNPAZ mós la uza 213 ne'e, la'ós la'o de'it hanesan ne'e. Maibé ami kada tinan ami halo SWOT analysis, halo mós survey kona-ba kurríkulu ne'ebé ke ami uza ne'e. Se karik iha mudansa iha be konteúdu, nesesidade merkadu ne'e mak sira ne'ebé demanda iha ne'ebá dehan merkadu ne'e mak di'ak liu indústria ida-ne'e. Entaun ami mós tenke adapta tuir atu nune'e bele menang merkadu. I obrigada barak ba señór vise-reitór ninia tempu, i ha'u kontinua ba dada lia tan ho estudante sira, no mós profesór sira seluk. Obrigadu barak, bom trabalho. Iha epizódiu ida-ne'e, ha'u sei lori ita hotu atu bá hatene kona-ba fakuldade balun iha Universidade da Paz sira-nia sistema kurríkulu. Ba dahuluk ita bá hatene kona-ba Fakuldade Saúde Públika i Siénsias Médikas, tan ne'e ita sei bá hamutuk ho dekanu Fakuldade Saúde Públika i Siénsias Médikas iha UNPAZ. Ami durante ne'e hala'o programa bazeia ba kalendáriu akadémiku, siklu akadémiku nian. Ne'ebé fahe ba kada semestre. Kada semestre, ida ne'ebé ami iha kurikulum ne'ebé ke iha daudaun ne'e. Sin. Kurikulum ne'e iha pontu haat, ne'ebé ko'alia kona-ba kursu báziku jerál, depois kursu ensinu profisionál, depois três, kursu ensinu espesializadu, no mós kursu ba konteúdu lokais. Ne'e totál hamutuk de 240 kréditu kada semestre. Durante ne'e sira hala'o to'o iha tinan haat, semestre ualu, sira tenke remata ho kréditu 240. 240 ne'e adapta ba kurikulum husi Ministériu Ensinu Superiór, ne'ebé mós hanesan mós universidade sira seluk iha Timor laran tomak. Sin. Entaun, señór dekanu, iha 240 kréditus ne'e, karik hotu-hotu matérias obrigatórias ou hamutuk mós ho matéria sira ne'ebé mak opsionál hotu? Sin. No karik tarjetu iha fakuldade ne'e nia laran kada tinan ne'e oinsá? Sin. Kada semestre, sin, iha kada departamentu, ami iha departamentu hitu, Departamentu Administrasaun Jestaun Polítika, Departamentu Siénsias Nutrisaun, Departamentu Saúde Ambientál, Departamentu Saúde Reprodutiva, Siénsias Epidemiolojia, Bioestatístika i Sistema Informasaun da Saúde, i mós ikus liu mak enfermajen. Enfermajen ami foin loke iha tinan ida-ne'e. Sin. Ho nia estudante mós barak uitoan, kuaze de 500 liu, ne'ebé ke feto barak liu, porsentu 62, depois mane iha porsentu 38. Ida-ne'e ke enfermajen ami foin hahú. Mas estabelese mós nia laboratóriu sira ne'e, enfermajen nian ami hahú daudaun narsá, i depois agora sira tama ona iha primeiru semestre, agora ba segundu semestre. Ida ligadu ho ida-ne'e, maka kada semestre sira planu, estudante tama, sira hatama ba sira-nia rejista ba konteúdu ne'ebé, matéria ne'ebé sira atu simu kada semestre. Ligadu ba manuál sira ne'ebé ke ami fahe ona, katak kada semestre ida nia presiza preenxe kréditu hira. Kréditu hira, 24 kréditu kada semestre. I nia balu iha semestre 3, 4, 5, bele to'o 27 kréditu. Para depois nia bele konklui ninia estudu iha 240 kréditus. Ami diferente ho fakuldade sira seluk, tanba haree ba kontestu saúde públika, liuliu saúde públika iha Timor, ami foka ba departamentu neen ne'ebé ohin ha'u temi, esklui enfermajen, enfermajen ami ligadu ona ho siénsias médikas. Tanba ne'e uluk ami-nia naran saúde públika de'it, mas agora ami aumenta tan ho liafuan siénsias médika. Tanba depois bele kobre uitoan ho departamentu sira seluk ne'ebé ke ami universidade sei harii tan, medisina jerál ka, ou parteira ka, ou siénsias médikas sira seluk ne'ebé ke iha área saúde sei estabelese tan. Ida-ne'e, mas kurríkulu ami saúde públika i siénsias médika prontu i sempre hala'o beibeik kada tinan tuir siklu kalendáriu akadémiku ne'ebé universidade iha. Hafoin de konversa ho dekanu Fakuldade Saúde Públika i Siénsias Médikas ninian, ita mós sei bá konversa ho xefe Departamentu Jestaun Administrasaun i Polítika Saúde, hodi hatene klaru kona-ba implementasaun husi kurríkulu iha fakuldade refere. Wainhira ita ko'alia kona-ba kurríkulu, internamente iha fakuldade ne'e ami iha ekipa permanente ba dezenvolve dokumentus fakuldade ninian. Ekipa tuur hamutuk, halo revizaun ba literatura, ami mós halo konsultasaun ho parseiru sira, oinsá demand merkadu ninian iha Timor-Leste, atu nune'e bele dezenvolve kurríkulu ida ne'ebé maka komprensivu no bele responde ba merkadu saúde ninian iha Timor-Leste. Entaun, bazeia ba situasaun ne'e, ami dezenvolve kurríkulu. Ninia baze fundamentu husi dezenvolve kurríkulu ne'e maka dekretu-lei husi ensinu superiór ninian, kona-ba kurríkulu binária, dekretu-lei nomor 7/2022, fulan Janeiru, ne'ebé maka define kurríkulu ba lisensiatura, nivel lisensiatura ninian ho kapasidade 240 unidade kréditu. I depois, iha ikus liu, liu kona-ba kurríkulu ninian, oinsá aloka tempu, bazeia ba unidade kréditu semestre ne'ebé mak iha. Ami aloka tempu, kada unidade kréditu ida aloka 1 hora de tempu. Se, por ezemplu, matéria ne'e maka ho ninia kompozisaun três unidade kréditu, entaun 3 horas de tempu. Iha semestre ida sira hetan, estudante sira hetan 48 horas de tempu. I depois iha 40 horas, 48 horas de tempu ne'e, ami aloka fali iha parte haat. Aprezentasaun iha aula, se ohin três unidade kréditu ne'e, aprezentasaun iha aula ami aloka 16 unidade kréditu semestre. I depois ba prátika, hanesan, por ezemplu, jestaun nian karik oinsá sira bele halo operasaun ba komputadór, sira bele hakerek korrespondénsia ruma, sira bele hakerek pedidu ruma, modelu sira hanesan ne'e, ne'e aloka 16 horas de tempu, i depois fó sira tempu atu aloka sira ba tempu sira estuda mesak, ka tempu prátika indivíduu ninian 8 horas de tempu, i depois prátika ami fó traballu ba sira 8 horas de tempu. Tuirmai, ita mós bá hamutuk ho dekanu Fakuldade Ekonomia hodi hatene kle'an kona-ba fakuldade refere sira-nia sistema kurríkulu. Ita ko'alia kona-ba kurríkulu, Fakuldade Ekonomia no fakuldade seluk ne'ebé mak iha Universidade da Paz, fakuldade lima seluk. Ne'e, ita tuir kurríkulu mínimu edukasaun ita Timor nian, ya, kalau tidak salah 2006, ne'e sai hanesan obras ida ne'ebé mak edukasaun kria no implementa ba ensinu superiór ne'ebé mak iha Timor nian, no kurikulum ida-ne'e mós universidade barak sei uza, termasuk Universidade da Paz no Fakuldade Ekonomia. Ita, liuliu iha Fakuldade Ekonomia, totál kréditu ne'ebé mak ita uza ou aplika ba iha prosesu aprendizajen mak 213. 213 kréditu ne'ebé berlaku ba iha departamentu haat ne'ebé ba iha Fakuldade Ekonomia, Departamentu Jestaun, Departamentu Bankaria, Departamentu Kontabilidade no Departamentu Empreendedorizmu. Entaun atu korresponde sai empreendedór ne'ebé di'ak, inklui mós korresponde hanesan nesesidade, ezijénsia sosiedade nia laran ne'e. Métodu ne'ebé ita uza iha aplikasaun sistema kurikulum ne'e sufisiente ona ka seidauk? Tanba ita, edukasaun ita-nian hamaun husi Ministériu Edukasaun. No aturan-aturan ne'ebé mak halo termasuk kurikulum ne'e, atu fó mahon ba prosesu aprendizajen iha ensinu ida, liuliu iha ensinu superiór. Nune'e, hosi ida-ne'e, universidade hotu-hotu, ensinu superiór hotu-hotu halo tuir regra ne'ebé mak iha no ida-ne'e mós, kurikulum ida-ne'e mós fó kondisaun duni ba iha rekursu ne'ebé mak iha ensinu, no efeitu ne'e katak kurikulum ne'e balansu ho nesesidade ne'ebé mak iha no hosi ida-ne'e kontribuisaun iha terrenu mós memang hatudu duni katak kurikulum ne'ebé mak edukasaun hasai no halo tuir husi ensinu superiór sira ne'e, de facto, bele fó duni ka benefísiu di'ak ba rekursu hotu-hotu, liuliu ba dezenvolvimentu. La'ós iha ne'e de'it, hafoin ita rona ona esplikasaun balun husi dekanu Fakuldade Ekonomia, ita mós sei bá konversa hamutuk ho xefe Departamentu Bankária. Hanesan ita-boot sira hatene, ohin rona ona ita-nia Exelénsia Señór Dekanu esplika kona-ba prosesu kurikulum, tanba iha ne'e ita adota kurikulum mínimu ba 213. Entaun, ba programa estudu bankária ninian, wainhira ita atu halo substitui matéria ida ba dosente ida, primeiru maka papél hanesan xefe departamentu notifika dosente sira ne'ebé mak iha departamentu. Entaun ho nune'e, i depois de ita notifika, no ita halo kedas despaxu ida para ba sira para hodi prepara matéria sira. Matéria sira-ne'e tenke a par ho kurikulum ne'ebé iha, tuir kurikulum akadémiku ne'ebé fakuldade prepara iha livru matadalan. Tuir ita-boot nia haree hanesan aplikasaun durante prosesu aprendizajen iha aula ne'e tuir duni kurikulum iha fakuldade ida-ne'e ka lae? Sin, ha'u hanoin, ita iha ne'e prosesu akadémiku la'o ne'e tuir kalendáriu akadémiku. Ne'ebé ita la sees husi ita-nia kalendáriu akadémiku ne'ebé universidade estabelese. No universidade liuhusi departamentu, tanba sá mak ha'u hatete dehan, ita efetivu ba iha prosesu aprendizajen tuir kalendáriu akadémiku, tanba ita iha atividade sira kontrolu ba ema bolu dehan teaching and learning ne'e, ita sempre halo kontrolu, monitoriza, depois ita avalia liuhusi ita-nia estudante, dosente, ne'ebé ita prepara liuhusi formuláriu ne'ebé mak iha. No ikus ita bele hatene katak prosesu sira-ne'e akumula tuir duni saida mak ita hakerek ona iha ita-nia kalendáriu akadémiku ne'ebé mak eziste. Tanba ne'e maka durante ne'e ita sente katak ida-ne'e la'o tuir normál iha Universidade da Paz nian. So guys, iha biban ida-ne'e mós ita sei bá dada lia ho dekanu Fakuldade Enjeñaria, hodi hatene kona-ba Fakuldade Enjeñaria sira-ninia lala'ok implementasaun ba kurríkulu. Normalmente iha Fakuldade Enjeñaria hanesan mós fakuldade seluk iha Universidade da Paz ita adota kurríkulu ne'ebé ho ninia unidade kréditu semestre ne'e 213. 213 ne'e ita fahe ba buat haat. Ida ita aloka ba iha, ita bolu dehan cluster, agrupamentu. Ida ita bolu dehan foundation course. Foundation course ne'e ita aloka matéria sira-ne'e ba ne'e, ho totál porsentu ne'e 25. 25% iha husi kurikulum ne'ebé 213 ne'e. Ida fali ita bolu dehan professional course. Ne'e ita aloka por volta de 30%. I depois specialization course, ne'e ho totál 25, i nune'e mós ba iha institutional course, ne'e hamutuk 20. Ne'ebé totál hamutuk ne'e tenke 100% ba implementasaun. Atu garante implementasaun ba iha kurikulum ne'ebé ita adota, Fakuldade Enjeñaria prepara buat lubuk ida para hodi nune'e bele garante ninia kualidade i nune'e mós garante kona-ba learning outcome, wainhira kuandu estudante sira ne'ebé eskola iha Fakuldade Enjeñaria ne'ebé aloka ba iha programa estudu tolu ne'e, wainhira kuandu sira sai sira hetan buat saida. Tanba ne'e, ninia prosesu ne'e, aleinde ita hanorin teoria ne'ebé liga ho kada matéria refere, ita mós iha prátika. Entaun, iha Fakuldade Enjeñaria iha fasilidades prátika, ita iha laboratóriu ba komputadór, ita iha laboratóriu ba iha enjeñaria indústria nian, ita mós iha ekipamentus ne'ebé ita utiliza ba ita-nia alin estudante sira ne'ebé iha departamentu ka programa estudu enjeñaria sivíl, nune'e halo prátika. Tanba ne'e, ne'e importante para oinsá mellora ka hadi'a kualidade. Aleinde ne'e, ita mós iha fasilidade seluk. Ezemplu, estudante sira komu Fakuldade Enjeñaria nia ko'alia barak liu kona-ba asuntus téknika, ne'ebé ita fó porsi ne'e teoria ne'e uitoan, maibé prátika mak barak. Tanba ne'e maka ita ninia output sira, wainhira kuandu ita-nia produtu sai husi ne'e, sempre servisu iha fatin-fatin. Ezemplu de'it iha Ministériu Obras Públikas, oras ne'e ne'e ema enjeñaria, ita-nia alumni ne'ebé remata husi Fakuldade Enjeñaria Universidade da Paz, sira barak liu mak servisu iha Ministériu Obras Públikas. La'ós ida-ne'e, maibé instituisaun sira seluk. Aleinde instituisaun privadu sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Tantu iha kontratór sira, iha konsultan, iha balu kria rasik servisu. Servisu ba sira-nia an rasik. Tanba ne'e, atu apoiu servisu sira-ne'e ne'e, fakuldade tenke prepara kondisoens mínima hodi responde ba iha prosesu aprendizajen. Atu hatene klaru liután kona-ba sistema kurikulum iha Fakuldade Enjeñaria, ita mós sei dada lia hamutuk ho xefe Departamentu Enjeñaria Indústria. Ko'alia kona-ba kurikulum, no mós ba fahe matéria ba kada semestre ne'ebé ke iha, ita bazeia ba kalendáriu akadémiku ne'ebé ke durante ne'e eziste. Entaun, ba iha Fakuldade Enjeñaria, liuliu ba departamentu tolu, mak hanesan Enjeñaria Sivíl, Arkitetura ho Enjeñaria Indústria. Prosesu ne'ebé ke durante ne'e la'o mak ita hanesan ohin ha'u ko'alia katak bazeia ba kalendáriu akadémiku. Entaun, husi kalendáriu akadémiku ne'e, ita iha semestre pár ho ímpar. Agora, husi kada semestre ne'e, ita fahe matéria bazeia ba karga ne'ebé ke iha. Antes ita atu fahe matéria, normalmente ke internál departamentu reuniaun ho dosente sira. Husi dosente sira-ne'e ita reuniaun hotu, nomeia ida ne'ebé mak merese duni hetan matéria ida-ne'e. Entaun, departamentu halo karta pedidu ida ba dekanu Fakuldade Enjeñaria, hasai despaxu ba dosente sujeitu refere, hodi bele tutela ba iha matéria ne'ebé mak fahe tiha ona iha departamentu. Ne'ebé ita-nia kurikulum ne'ebé ke ita iha, hamutuk 213 ne'ebé ita iha. Ne'ebé durante ne'e ninia prosesu la'o mak ne'e. Bainhira kuandu hetan tiha ona karta despaxu ka nomeasaun legál husi fakuldade, dosente refere tenke prepara planu lisaun, planu sesaun, ou módulu, para atu nune'e bele bá hanorin. Ninia implementasaun ne'e, matéria iha balun ninia konteúdu ne'e halai ba teoria, balun ne'e ba iha prátika. Maibé iha matéria balun, iha sorin, nia iha teoria, implementasaun ba prátika. Entaun, depende fila fali ba dosente, ninia, ba planu lisaun, planu sesaun ne'ebé ke iha. Entaun, nia fahe oras, hahú husi oras hira ba hira, nia fó praktek, oras hira ba hira, nia fó teoria. Hakarak ka lakohi, tanba ita ne'e Fakuldade Enjeñaria, la hanesan ho fakuldade sira seluk. Hakarak ka lakohi, tenke hahú husi teoria, quer dizer que prátika hakarak ka lakohi obrigatóriu sira tenke. Oh, ezatamente. Tanba, baibain ema nia liafuan dehan, Tékniku ne'e sains profisionál. Ne'e obrigatóriu sira tenke hatene. Sá tan hanesan ema arkitektura, hanesan ema enjeñaria sivíl, indústria, ne'e tenke ser obrigatóriu. Praktek. Ezatamente. Sin. Aleinde ida-ne'e, Dekanu Fakuldade Siénsias Sosiais i Umanas mós sei aprezenta mai ita hotu kona-ba sistema kurríkulu iha fakuldade refere. Universidade da Paz, i liuliu iha ami-nia Fakuldade Siénsias Sosiais i Umanas. Kurríkulu ne'ebé ami adota lori transmite siénsia ba ita-nia estudante sira-ne'e, haktuir ba ita-nia Lei Baze Edukasaun, Lei númeru 14 2008. Iha ne'ebá define kona-ba oinsá mak ita atu hala'o ita-nia prosesu iha universidade. I kurríkulu ne'ebé maka aplika iha Fakuldade Siénsias Sosiais Umanas, ne'e haktuir ba nesesidades ne'ebé maka ohin loron ita-nia nasaun hasoru hela. Entaun iha inísiu tinan akadémiku, ne'e ami sempre halo reuniaun, enkontru ho dosente sira hotu-hotu para halo avaliasaun ba kurríkulu ne'ebé maka atu hala'o iha tinan ne'ebé atu la'o daudauk. I ba dosente sira, sira tenke prepara sira-nia pakote hanorin. Pakote hanorin ne'e mai kompostu hosi manuál matéria sira hotu-hotu. Ne'e tenke iha. I depois sira-nia planu. Sira-nia planu aprendizajen atu la'o oinsá. Sin. Iha ne'ebá ne'e iha mós planu kada sesaun ne'e atu hala'o oinsá. No to'o ikus sira tenke uza mós projetór para aprezenta iha PowerPoint. Oinsá ita bele hatene katak ita garante katak agora matéria sira ne'ebé maka aplika hela iha fakuldade ida-ne'e bele korresponde duni ezijénsia nesesidade iha merkadu ninian? Merkadu ne'e maka ita-nia komunidade, merkadu ne'e maka ita-nia instituisaun Estadu sira presiza ne'e maka rekursu umanu sira oinsá. Loos. Ida-ne'e mak ita tenke adota, i ohin loron ita presiza rekursus umanus ne'e mak la'ós hatene de'it siénsia. Ezatamente. Maibé mós aspetu seluk-seluk sira tenke, sei tenke di'ak, sira-nia komportamentu, tanba estudante ida kuandu akaba ona estudu ne'e, nia tenke iha buat tolu. Nia tenke iha matenek ba iha siénsia. Sin. Nia tenke iha skill, badaen. Sin, abilidade. Abilidade. Sin. No komportamentu. Atitude. Atitude. Buat tolu ne'e maka sei forma ema ida-ne'e atu sai oinsá. Kualidade ema ida-ne'e atu sai oinsá. Klaru. Ida-ne'e maka ita presiza tebetebes atu kuda ba ita-nia estudante sira. So guys, hafoin ita akompaña tiha ona esplikasaun husi dekanu fakuldade haat kona-ba sistema kurríkulu iha fakuldade ida-idak. Tuirmai, ita bá rona took estudante UNPAZ sira-nia hanoin hafoin sira kontinua estudu iha Universidade da Paz. Tuir abin sira-nia haree ne'e, aplikasaun sistema kurríkulu ne'e di'ak ka lae ba estudante sira, liuliu liga ba matéria no mós métodu hanorin iha sala laran nian. Di'ak, bazeia ba ami-nia esperiénsia nu'udar estudante, bazeia ba kurríkulu ne'ebé hetan iha Universidade da Paz, di'ak, no ita hatene katak kurríkulu kada universidade ne'e la hanesan. Bazeia ba Universidade da Paz nian kurríkulu ne'e ami aprende katak 75% tenke husi estudante, no 25% ne'e kompleta husi dosente. Oke, entaun, iha Fakuldade Enjeñaria ne'e normalmente ne'e teoria ho prátika, ha'u rona dehan prátika mak barak liu. Entaun, nu'udar estudante ne'e sente hanesan métodu ida iha ó Fakuldade Enjeñaria ne'e prátika mak barak liu? Ba iha prátika ne'e, ami aprende liu prátika barak, no ba enjeñaria ne'e iha prátika oin de'it. No ba prátika ne'e halai liu ba, kuandu ba sivíl nian, halai liu ba iha kontajen, ba iha estrada, no seluk-seluk tan, ba iha arsitek, no ne'e halai liu ba software sira no halo planeamentu ba jardín ruma ka edifísiu ruma. Ba iha difikuldade, ami sente la iha tanba ami-nia dosente sira hanorin ami, sira gia ami ho língua Indonézia, no sira-nia esplikasaun ba ami ne'e klaru no uza língua Tetun. Mai ha'u independente, mai ha'u pesoál, ba liu iha karakter independente. Hodi nune'e ha'u hakbesik an liu ba sosiedade no bele konversa no buat ruma iha sosiedade laran. Entaun di'ak biin, obrigada barak, maun, obrigada ba tempu. Adeus, bye bye. Adeus. Di'ak ka lae? Di'ak, Ibu. Halo saida hela? Estuda hela ema. Estuda hela ka? Sin, estuda hela ema, Rabu. Oh. Tuir maun nia haree rasik ne'e hanesan sistema kurikulum iha Universidade da Paz, liga liu ho maun ninia Fakuldade Ekonomia ne'e, di'ak ka lae? Ita-boot kona-ba edukasaun mahasiswa, universidade, ita tama ona mahasiswa, ita katak ita tama ona universidade, ita aprende 25% husi kurríkulu husi universidade ka husi dosente, 75% ita buka rasik teoria, atau iha mundu ne'e globalizasaun. Entaun ita estudante tenke iha vontade, tanba maioria estudante agora uza sistema ida dehan tinan haat ha'u tenke graduasaun. Loos. Ya, tinan haat. Tarjetu kedas, eh? Tarjetu tinan haat tenke graduasaun. Maibé, wainhira nia aprende iha mundu be teknolojia, to'o ikus dehan to'o semester ne'ebé nivel A, semester 7, nia arrepende katak ha'u momentu ne'ebá ha'u lakohi aproveita iha oportunidade. Entaun sira, iha ita kan mundu, ita kan iha Timor-Leste, ita maioria uza teknolojia ne'e, uza ba halo TikTok, ou seluk-seluk tan. Maibé, la ema barak mak seidauk uza teknolojia, mundu modernu teknolojia ne'e, uza atu aprende siénsia. Entaun ami estudante balu sei aproveita atu uza be teknolojia ne'e atu aprende. Entaun iha 75% ne'e tenke estudante mak aprende barak duké husi profesór. Tanba ita ne'e iha tama ona mahasiswa ne'e tenke aprende barak ne'e estudante. Yo. Thank you. Obrigadu, bom estudu. Bye bye. Di'ak ka lae? Bele join ka? Sin. Tuir maun estudante nia observasaun ne'e, sistema kurikulum iha UNPAZ ne'e, liuliu iha amá sira fakuldade hanesan di'ak ka lae, liga ho matéria, no mós prosesu aprendizajen iha sala laran? Jeralmente kurikulum di'ak tanba kurikulum ne'e nia prodús ona husi ensinu Ministériu da Edukasaun, depois fó mai iha universidade hala'o, ou no ezekuta de'it. Tanba ne'e tuir ha'u-nia aprende durante fulan neen, agora atu ba kontinua ba semester dua nian ne'e, jeralmente ha'u-nia aprende ne'e di'ak. Entaun, maun, além de hanesan influénsia, hanesan matéria, prosesu aprendizajen sira-ne'e ba iha formasaun profisionál aban-bainrua, hanesan karik nia mós fó influénsia ba formasaun karakter ruma individuál? Ya, normalmente siénsia ne'e ita aprende ezatamente fó influénsia ba iha sosiedade, ka lae? Sin. Ya, tanba ita aprende husi siénsia maka foin bele muda buat hotu-hotu. Ne'ebé, ezatamente ita aprende matéria siénsia sira-ne'e, ita bele, depois de aprende hotu, ita bele ba servisu, envolve ba iha atividade hotu-hotu, bele muda sosiedade no karakter sosiedade nian. Entaun, maun kontente ka lae, hola parte iha família boot Universidade da Paz? Pesoalmente ha'u hanesan ema ho defisiénsia matan, ha'u mai aprende iha ambiente Universidade da Paz, ha'u sente kontente no haksolok, tanba universidade ida ne'ebé swasta no institutu ida ne'ebé privadu, maibé bele simu ema ho defisiénsia matan iha universidade refere. Klaru. Entaun, di'ak, obrigada barak ba tempu, maun sira, biin sira, i ha'u kontinua lai ba konversa ho kolega sira. Tuir abin hanoin ne'e hanesan nu'udar estudante UNPAZ ne'e, sistema kurikulum UNPAZ ne'e hanesan di'ak ka lae nia prosesu sira liuliu ba iha prosesu aprendizajen, no mós ba iha matéria ninian? Ami-nia hatene kona-ba sistema kurikulum Universidade da Paz nian hanesan la'o di'ak. Ba estudante hanesan ita hatene katak 25% husi profesór, ita mak nu'udar estudante 75%. Entaun, sente hanesan todan uitoan, maibé agora ita haree ba era globalizasaun, hanesan iha teknolojia barak ne'ebé ajuda estudante sira liuhusi internet, liuhusi livru. Entaun agradese mós ba universidade tanba bele oferese biblioteka ba ami estudante sira. Entaun sente hanesan kaman-kaman. Ka, entaun oinsá estudante sira aprende barak liu iha teoria ou iha prátika? Iha saúde públika, ami pratika liu mak maka'as. Tanba wainhira ita ko'alia, ita presiza mós iha asaun kedas. Entaun, i kada matéria ne'ebé ami hetan, ami hanesan matéria kona-ba data collection, ya, ami presiza tun ba iha baze hodi foti dadus sira. Entaun ne'e ami pratika. Entaun iha Fakuldade Saúde Públika ne'e ami pratika, depois de ami iha teoria, ami mós langsung iha pratika. Entaun, biin, além de ida-ne'e, hanesan influénsia mós karik iha durante aprende Fakuldade Saúde ne'e, buat ruma biin aprende, ba iha biin nia individual karakter ne'e saida karik? Sente orgullu tebes tanba bele mai iha Fakuldade Saúde Públika, liuliu iha Departamentu Bioestatístika, hanesan dala ruma hanesan ita rona, maibé wainhira ita seidauk pratika mak ita seidauk hatene. Entaun, dala barak hatene katak, hatene de'it, maibé seidauk bá haree to'o, seidauk pratika. Entaun, sente hanesan matéria balu ne'ebé sira lori, sente hanesan atu transforma ami-nia karakter, ami-nia, sá fó influénsia ba ami, hanesan matéria ne'ebé sira lori, hanesan berkaitan ka hanesan relevante ho ita-nia vida loroloron nian. Oinsá ita ema nia interasaun ho komunidade sira, ho sosiedade sira, oinsá moras ne'e. Entaun, ida-ne'e ka bele hafasil ita, no hanesan muda ita-nia karakter, wainhira ita bá ita-nia uma karik, hanesan fo'er wainhira ema soe arbiru, entaun ita nu'udar saúde públika, ita presiza haruka fila, kuidadu liu, kuidadu lixu fatin, ambiente ne'ebé ita hela, roupa hotu, bele hamenus númeru ne'ebé, númeru moras ne'ebé iha Timor-Leste. Oke. Interesante tebes ba esplikasaun sira-ne'e hotu, obrigada barak i kontinua estuda ba, bom estudu ba biin. Oke, ha'u kontinua lai. Obrigada. Ai, boa tarde, bele join ka? Di'ak ka lae? Di'ak. Imi aula ka lae ohin loron? Ohin loron la iha aula, mai atu hatama de'it traballu ba profesór. Ita tuir biin haree hanesan eskola iha fakuldade ida-ne'e ne'e, no iha universidade ida-ne'e ne'e, sistema kurríkulu iha ne'e ne'e nia lala'ok oinsá, di'ak ona ka lae ba iha estudante sira? Di'ak, iha hanesan estudante, iha ne'e kurríkulu 75% ba iha estudante, 25% ba dosente sira. Iha trimestre primeiru ida-ne'e, ba ha'u, ha'u sente difisil tebes, tanba buat hotu-hotu ami mak tenke ser buka hatene dala barak liu. Iha tópiku, tanba dosente tama mai ne'e dala barak ne'e nia ne'e mai esplika tópiku hotu fó traballu, hotu debate. Ne'ebé ida-ne'e susar tebes, maibé ba ha'u, ha'u sente di'ak tanba ne'e estudante nia konsekuénsia, sai estudante nia konsekuénsia mak ida-ne'e, ne'ebé ita tenke ser simu, no ita tenke ser la'o tuir. Karik matéria sira ne'ebé dosente sira fó ne'e, além de teoria, hanesan prátika iha fakuldade ne'e, fó vantajen ba estudante sira ka lae? Sin, prátika hanesan iha fakuldade ne'e sin fó vantajen ne'ebé boot tebes. Tanba aumenta ami-nia abilidade, hanesan ami kan foin tama semestre primeiru, ne'ebé ami atu hamriik oin mós sei ta'uk-ta'uk hela, atu tun ami bá peskiza mós husu malu, de'it dudu malu ne'ebé sei moe. Sei moe-moe malu hela. Maibé to'o ho ida-ne'e, halo ami aumenta atu ami-nia moe sira-ne'e rai lebe kotuk. Atu bá ami, tanba ami tenke ser aprezenta iha oin, tan ne'e ami tenke ser bá tun langsung ba terrenu hodi husu, peskiza kona-ba ida tópiku ne'ebé ke dosente fó mai ami. Entaun, partisipasaun kolega sira, estudante sira durante prosesu aula, liga ho kurríkulu ne'e ativu ka lae? Oh, ne'e ativu tebes. Sira buka hatene liafuan sira ne'ebé aas ne'e sira husu. Karik la komprende matéria ida-ne'e husu, tanba traballu sempre fó hela de'it. Oh, oke. Setiap pertemuan fó hela de'it. Ne'ebé tenke ser buka hatene. Oke, entaun biin nia sentimentu wainhira eskola iha ne'e aprende além de hanesan aprende matéria, saida mak aprende, buat ida ne'ebé bele fó impaktu ba biin nia formasaun karakter pesoál rasik? Ya, liuhusi matéria hirak ne'e, halo ha'u atu hatene liután, halo komunikasaun ho ema sira-ne'e ho di'ak liután tanba ami-nia área ne'e ko'alia mak barak liu, ko'alia barak liu. Halo ha'u ha'u-nia mentalidade di'ak liután atu komunika ho ema seluk. Ema foun ruma ne'ebé mai karik halo ha'u komunika ho lian ne'ebé ke, palavra ne'ebé merese duni atu komunika ho ema ne'e. Mais formál liután nu'udar akadémiku. Entaun interesante tebetebes. Abin karik ha'u sente ita-nia konversa mak ne'e de'it. Obrigada barak ba tempu i susesu nafatin iha estudu. Obrigada. Ya, bye bye. Bye bye. Ida-ne'e mak estudante sira iha Universidade da Paz husi fakuldade la hanesan, sira-nia hanoin kona-ba sistema kurikulum iha universidade refere. Aleinde ida-ne'e, hanesan ita hatene katak, sistema kontrolu kualidade sai hanesan fatór importante ida iha Universidade da Paz. Tan ne'e, ita mós sei bá dada lia kona-ba sistema aprendizajen, sistema kurríkulu, hamutuk ho Pró-Reitór Asuntu Internal Quality Assurance no Sertifikasaun Dosente, ne'ebé sei esplika mai ita kona-ba oinsá sira halo sistema kontrolu ba kualidade iha universidade refere. Iha kurríkulu iha UNPAZ ne'e ita kontempla ona buat tolu ne'e. Matenek, abilidade no atitude ne'e. Inglés bolu dehan knowledge, skill and attitude. Ne'ebé kurríkulu iha UNPAZ ne'e agora kontempla ona buat tolu ne'e. Tanba ita forma ema matenek de'it, la iha abilidade atu halo buat ruma mós labele halo. Iha matenek, iha abilidade no mós atitude la di'ak mós sei la kontribui ba organizasaun ne'ebé nia serví ba, no mós la kontribui di'ak ba ita-nia nasaun no ita-nia organizasaun sira iha mundu, ne'e. Tanba ne'e maka kurríkulu iha UNPAZ ne'e bazeia ona ba nesesidade ne'ebé merkadu nesesita. Tanba ne'e maka tinan ba tinan ita sempre halo revizaun no konsulta ho stakeholder sira. Tanba iha kurríkulu ne'e iha buat tolu ne'e. Must know, should know, nice to know. Tópiku ida ne'ebé maka estudante tenke hatene, must know, tenke hatene. Obrigatóriu duni. Obrigatóriu. Ne'e ninia konteúdu kurríkulu ne'e, ida must know ne'e, baibain ninia kréditu ne'e tolu to'o haat, ne'e. To'o should know, bele tolu, rua, ne'e. Ida ne'ebé nice to know, tópiku sira ne'ebé bele hatene, ne'e? Sin. Bele hatene de'it. Maioria ninia kréditu ne'e rua de'it, ne'e? Kurríkulu tenke kontempla buat tolu ohin ha'u temi ne'e. Matenek, abilidade no atitude. Ne'ebé dosente hotu-hotu iha be planu lisaun ne'e kontempla ona ida-ne'e hotu. Buat tolu ne'e hotu. Buat tolu ne'e hotu. Knowledge, skill and attitude. Ne'ebé hosi ida-ne'e maka fahe ba kada sesaun. Kada sesaun ne'e nia bá hanorin saida. Objetivu aprendizajen ne'e saida. Entaun, nia matéria ne'e nia hanorin ho modelu aprezentasaun ka, diskusaun grupu ka, ou halo prátika. Prátika ka, sin. I métodu avaliasaun ne'e tenke responde ho objetivu aprendizajen. Ida-ne'e maka susar uitoan antes ne'e ita seidauk aplika, mas depois de 2021, 2020, ita hadi'a tiha ona sistema aprendizajen iha kampus ida-ne'e, ne'e. Tenke responde ona ba nesesidade be merkadu nian. Tanba ne'e maka grau, númeru estudante, hosi 2020 mai ne'e, aumenta. Aumenta beibeik, aumenta beibeik tanba fasilidade hadi'a. Kualidade dosente sira, mezmu ke ó mestradu, doutoradu, maibé tenke tuir formasaun pedagojia. Tanba ó mai hosi siénsia be ekonomia, ó la aprende atu hanorin, ó aprende siénsia ekonomia. Ó mai hosi be, ó estuda enjeñaria, matenek iha, maibé oinsá mak transfere ó-nia matenek ne'e. Arte de ensinar. Arte de ensinar, ó tenke bá aprende be pedagojia. Tanba ita IQE ne'e avalia mós dosente sira liuhosi saida? Sira-nia preparasaun matéria hanorin sira-ne'e. Ita fó mós kuestionáriu ba estudante sira halo avaliasaun ba dosente kada semestre. Ida-ne'e la'ós atu foti dosente ida-ne'e mak hanorin di'ak liu, ida-ne'e hanorin la di'ak, la'ós. Ida-ne'e para ida-idak tenke halo avaliasaun, mellora beibeik. Be métodu hanorin ne'ebé aplika iha sala laran. Entaun, ho ida-ne'e maka ita sempre halo mudansa. Sin. Ne'ebé, ha'u sente hanesan ne'e de'it, obrigada barak ba ita-boot nia tempu, ba konversa, i espera katak UNPAZ susesu nafatin ho ita-boot sira ninia ekipa ne'ebé mais forte liután. Di'ak, obrigada barak, sin. Hello guys, so GMN Goes to Campus, epizódiu daruak, ninia ninin no rohan maka ne'e. Karik ita-boot sira iha sujestaun ka krítika ruma, bele manda mai iha númeru kraik ne'e. Ikusliu, ha'u Lusitania, ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in, i see you on next episode.